Hai guys, jadi aku mau astaga, aduh, kalian lihatlah, ini tour buatan aku sendiri dan 10,6K per detik ya, gila. Tapi aku masih kalah, aku masih kalah guys, itu ya. Dan di sana ada orang pacaran. Lah, kok gitu anjing, the fuck. Sabar, aku akan mengenang hutan dia. Itu seru anjing. Tingkatkan apa bang? Tingkatkan topeng. Topeng. Lompatan dasar. Cocok kalian rekomendasikan ini ya. Ini kalian 1 menit langsung sultan kalian, sumpah swear. Hanya blok pasang blok parkur dapat duit, dan dapat duitnya pun otomatis anjir, enggak langsung menang. Jadi enaknya oke, mantap gila. Tapi menang Rosa sih daripada aku, menang lebih pro kan, aku juga bisa jatuh. Kalau Rosa tuh dia jarang jatuh, aku gaya juga nggak bisa anjing. Apalah ini coba, sabar. Maaf ya kucing sendiri dan bisa. Oh ini gua anjing, maafin aku. Innalillahi. Ini maksudnya apa bang? Katanya dia agama Islam, kita lihat sini. Oh salah, sudah ya. Yeah, I win. Aku jadi malah bla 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 bla. Agama kalian apa? Islam lah. Kan Islam kan gak boleh pacaran, what the hell. Apakah dia sudah SMA atau SMP? Aku sih masih SD. SD. Shut up. Udah fokus please, jangan please, udah fokus. Bahkan aku juga benci telurku sendiri. Coba kalian di muka telurku lagi anjing, astaga, please lah, lelah nyerah anjing.
bla bla bli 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 bla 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 bli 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 bli. Please, aduh, gambaran bagian kuarsa. Please. Oh dia sudah kamu bilang kamu kelas 11 sudah besar penyanyi. Oke, aku nggak mau ikut campur orang dewasa. Dia sudah SMP atau SMA, gas dan cinta monyet. Rafa bergabung dengan kamu. Apakah Rafa yang kucing biru itu? Pink? Aku nggak tahu. Dia add friend aku duluan, anjing. Dia add friend aku duluan loh. Di fly bird. Oh iya, fly Arumi itu siapa bangke? Astaga, please fokus please. Udah fokus please. Mau tamat tuharku sendiri. Aduh, kalah dengan cewek aku nih. Apain coba? Apa? Itulah hell. Dia agama Islam dan dia pacaran. Dan dia sakit. Satu keluarga dia sakit katanya. Apakah itu di muka tuburku lagi dia? Astaga, lain dah coba pamer. Mending jomblo enggak sih? Ya nikah sih nggak apa-apa. Kayak kalau cinta, aku cinta kamu. Terus ayo kita nikah gitu. Nah itu baru kayaknya. Apain sih itu cewek, anjing, mampus. Apaan sih please bro, jangan nyalek. Aku benci nyalek. Kalau di troll nyalek, gila. Terus aku jatuh. Nah kayak itu. Please, jangan baca orang pacaran dan dia masuk ke tuarku. Astagfirullahaladzim. Pasti dia masuk. Sabar. Satu perasaan, dua. Satu pembunuh, 4. Gak cukup. Mentang aku punya ini. Tutup. Gampang anjir. Shit man. Kenapa nih nyalek? Enggak. Ngapain mereka masuk ke tuarku? Alamak.
Aduh, pamer kah? Enggak, mending gue parkour. Aku sangat dah karena dianggap pacaran. Menara milik Riala Rizky. Oke. Anjay, ada itunya nih. Gila. Seh. Aduh, damai. Apa sih nggak? Damainya hidup nih. Ada orang pacaran. Pasti kan bilang, halah jomblo. Jomblo itu lebih baik daripada pacaran. Kalau pacaran itu haram, guys. Oke deh, apa sih sayang kita udah muat waktu apa anjing. Dia anjing lah, kata-kata kasar dahnya. Bang dan itu nah, pintar kau, ada di tangga malah di situ jalan. Kenapa cari yang susah daripada yang senang? Anjay, desainku itu anak fokus membuat towerku, gak buat banget aku kaya sudah. The hell, sudah diterima? What the fuck? Apa yang sudah diterima? Hah? Ini mereka kenapa datang? 100%. Woi, mengerikan. B. Ini tanda coba.